Hola, somos los monos sabios y como somos sabios vamos a hablaros de los productos buenos que sabemos de verdad. Hoy vamos a hablar del nuevo Pultec y digo nuevo Pultec porque es un Pultec auténtico como los que se hacían antes pero hecho ahora, con un sonido increíble y con una tecnología alucinante. Vamos a echar un vistazo a los botones. Este es el típico Pultec, con sus frecuencias de 20 a 100 con atenuación y boost. Y aquí tenemos el típico Está bien con agudo. el típico, ¿no? Simplemente es un... y con la atenuación de agudos. Es el típico, pues, Pultec el típico. Estamos acostumbrados a verlo toda la vida, pues, Arranca. ¿qué? En imitaciones o en recreaciones, pero este es el auténtico. Vamos a echar un vistazo por detrás. ¿Vámonos? Como podéis ver, ahí están todos sus transformadores, sus válvulas, sus conexiones modernas, porque antes iba todo un poco armanguille. Sus transformadores, creo que lleva transformadores Cinema. Creo que la gente que lo hizo estuvo años para sacar el mismo sonido. Yo la verdad es que nunca he probado ningún Pultec original, pero la gente que ha probado dice que es exactamente lo mismo. Yo lo que sí he tenido son recreaciones de Tubetec, Summit, Manley, y os puedo asegurar que este no es que suene ni mejor ni peor, suena diferente, suena como más añejo. Ahora vamos a ver unos cuantos ejemplos, vamos a verlo en batería, voz, guitarra, para que lo escuchéis, ¿vale?
no sé huir de aquel invierno de los platos rotos, las peleas, los cuchillos en la mano, los muñecos sin cabeza, de la tarde en que lograste adivinar la contraseña de tus lágrimas llenándome la mano de vergüenza. ¿Quién me viene a dar ahora una explicación honesta? ¿Quién da cuerda a este reloj que está parado en mi muñeca? Si por más que veo la sangre erupcionar, viene a dar ahora una explicación honesta. ¿Quién da cuerda a este reloj que está parado en mi muñeca? Si por más que veo la sangre erupcionar, no puedo mirar. Siempre vuelvo al mismo error. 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 Acabado. ¿Hola? ¿Hola? Ah, sí, ya he acabado con el Pultec. Sí, oye, muchísimas gracias por habernos dejado, ¿eh? Suena increíble. Sí. Bueno, Camilo, ¿que vienes ya? ¡Ostras, voy a empaquetar! ¡Ostras, ya te veo! ¿Qué? ¡Cuidado! ¿Dónde vas? ¡Cuidado, no!